bounds. Bugün sizlerle birlikte Mikrobat serimizin 3. bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda Serkan ve Doğan var. Hoş geldiniz beyler. Hoş bulduk. Arkadaşlar ben sarı takımım. Doğan sen hangi takımsın? Abi bilmiyorum. Mavi. Bakacağım. Mavisin. Bak burada bir şey var. Bak. Evet. Serkan sen kırmızı. Kırmızı. Ben sarı. Doğan mavi ve Serkan da kırmızı. Arkadaşlar bu video bir yavaş çok az sürerse arkadaşlar bir tane daha çekeceğiz ama Master Build ders arkadaşlar. O yüzden çabuk bitirme. Beyler sakın ölmeyin. Abi öleceğim birazdan. Doğan Serkan senin. Serkan vurma ona. Ben vurmuyorum ki ben. Kaçıyorum şu an. Abi çok diyorum bayım. Vallahi ben de yeşil sarı beni öldürdü. Abi suya düşecektim. Az kala suya düştüm. Öldüm. Sizi diyorum ya. Neyse. Şu an bak. İzleyin Lag oldu bak. Lag oldu. Abim öldürdü. Ana zaten falan sarı takımı. Site baba kurtaran. Gel buraya. Doğan bak çatışmayın. İki kişi geldi. Biri ben. Vaa Doğan vurma. He, tamam abi. Abi bekle kırmızı takım bana vuruyor şu an. Doğan. Sarı senin takımın bana vuruyor. Bir kişi alacağım. Allah Doğan ben oyum. Doğan niye vuruyor? Vurmadım ben sana, arkanda kırmızı var. Sarı benim arkadaşım. Kaç. Seni öldürecekler hepsi. Kaçıyorum zaten. Abi moda girseydin. Doğan senin peşinden geliyor. Keşke Yok gelmiyorlar Doğan. Keşke modumu açsaydım, şu an kazanmıştık çoktan. Değil mi Furkan? Biri geldi. Şu an abi Ben kendim sattım. Ben vurdum. Ok. Za. Arkadaşlar bu kırmızı takım Serkan'ın takımıydı değil mi? Arkadaşlar Serkan bana yerlerini söyle. Hamdi dam. Evet. Ay siyah dişim. Ben de mavi takımın. Doğan. Şu an mavi Doğan. takım gitmiş mi? Abi Ok atıyor. Şerr. Ağzını bozma Furkan. Bir şey olmaz. Bedava. Ağız bozma. Bir tane gördüm kırmızı. Bir tane kırmızı. Doğan ben gördüm. vuruyorum onu. Abi çıktım. Bir şey olmaz. Çıktım ya. Öf tamam bekleyin. Hemen şu adamı öldüreyim. Zaten bak. Hemen şu adamı öldüreyim. Arkadaşlar arkası dönük. Adama tek vurdum. Ben kesin. Arkadaşıma. Abi çok zor durum. Abi adam. Furkan hadi uyuyabilirsin. Hadi. Ve. Red onlar kazandı ya. Biz kazandık arkadaşlar, biz kazandık. Arkadaşlar ya Serkan'ın takımı kazandı son Abi anda. nasıl kazandı ki? Bilmiyorum. Arkadaşlar ben videoyu burada durduruyorum. Bakalım videoda 3 dakika olmuş. Arkadaşlar Master Build derse devam ediyoruz. Şöyle yine geldik ha. Doğan gel bunu. Bunu seçsene. Efendim? Arkadaşlar devam ediyor. Arkadaşlar devam ediyoruz serimize. Arkadaşlar ve şu an biz Master Builders oynuyoruz. Abi kit alacağım. Abi bu builder kiti ne abi? Sen bir bassana. Ben de bastım. Ben de bastım. Bakalım arkadaşlar kaç sıcağım? 6 sıcağım Abi şu kaldı. an artık ne yapacağımı bilmiyorum. Rastgele bir şey yapacağım. Ne çıkarsa. Arkadaşlar bakalım ne geldi? Doğan bu temli. Nasıl? Tamam. Yo ben. Ben de tekim. Benim arkadaşım var Selçuk. Cabin. Selçuk Dere. Abi Cabin. Benimki de. Cabin ne abi? Cabin ne? Selçuk'a soracağım. Selçuk. Cabin ne? Gaz yapacağız. Bu ne? Çok blastır bu. Bir dakika. Cabin ne? Cabin. Selçuk Cabin ne? Gaz mı yap? Oo Selçuk. Tamam Enderman. Cabin ne? Şimdi Doğan bir sürü var. Hele dur bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bilmiyoruz ya bu Cabin. her bloğun adı Cabin. Şu an kafadan atıyorum abi. Bir tane kara bir şey yapacağım. Enderman gibi. Ben diamond kırıyorum.
Enderman yapacağım. Oğlum ben de. Tamam biz de yapalım. Ne olursa abi. dövüşelim. Hadi yine dövüşelim. Abi şu kardeşim bir... Cabin belki bloğu Cabin yapacağız. Yok abi her şeyin adı Cabin bak. Bunun adı Cabin, bunun adı Cabin. Bak şunun Evet. adı, şunun adı. Kapının bile adı Cabin ya. Arkadaşlar ben şu an bir tane blok yapacağım. Karanlık. Artık üzerinde bir göz yapacağım artık ne olur. Ha ben Illuminati yapacağım. Ben de yapayım. Hepimiz Illuminati. Illuminati kardeşler. Taşak geçiyoruz ha. Sakın inanmayın. Illuminati kötü bir şey arkadaşlar. Biz Allah'ı seviyoruz. Allah iler. Şimdi. Allah iler. Selçuk yardım etsene. Orada bakıyor bana. Namussuz. Şöyle. Amık. Ağzını bozma Furkan. Nasıl? Enderman'ı da olmaz. Hadi arkadaşlar. Hadi. Gelsene Selçuk. Ağzına sıçayım seni. Furkan'a AMK demiş. Kim? O Selçuk denen. Ben yazdım onu. Ha. Za. Zag. Selçuk kırıyor benim yaptıklarım. Çocuk sen nesin? Ben kabin yapıyorum. Kabin. Anladım. Anladım. Kabin. Kabin Doğan ben bu blokları kabin haline getireceğim yaptığımı. Kabin. Arkadaşlar kabin herhalde banyo. Evet. Evet ya onu bir deneyelim bakalım belki olur. Evin içinde mi yapsam dışında mı? Ya. Şu kıracağım blokları bir şey yapacağım cam. Abi Allah aşkına cam koyacağım. Sonra ne olacak? İnsanlar görecek. Boş ver daha güzel olur. Doğan sen ne yapıyorsun o çok küçük ama. Ne yapayım? Normal abi? master bildesi gibi büyük yapacaksın. Yok abi yok. Küçük yapacağım. O zaman burayı da yapalım. Abi söyleyin bakalım. Dur şuraya hepsini cam çıkayım Abi arkadaşlar. Master bir şey verin abi ha, tamam mı? Herkes kendine kitap versin. Yok abi yok. Birininki olduğu zaman söyle benimki ben şey vereceğim direkt. İsmi neydi onun? Neydi işte? Ya. Ya unuttun. Epic. Yok. İşte en sondaki o mavi olanı vereceğiz abi. Sarıdır o. Yok. Sarıdır. Bak abi şöyle küçük bir şey yaptım ama dur bir dakika. Bekle. Bir şey yapacağım. Arkadaşlar bakalım kiminki daha güzel olacak. Ben tek göz yaptım. Arkadaşlar zaten birazdan Serkan'ınkini göreceksiniz. Serkan'ınki. Üstüne abi evin Selçuk dedi ne yapıyorsun lan? Lan çıktı oyundan. Vallahi bak kimse yok. Siz kabin yapıyorsunuz. He onun normal kabin duş. Duş o seksi duş. Arkadaşlar Vallahi bizim abilerimiz biraz salak. Sapık. o sapıklığını bozsan iyi olur Furkan. Arkadaşlar ben şu an taşak geçirdim ha inanmayın. Şaka mı? Her küfür ettiğimde bana bakıyorlar ya sanki video bozulacak hamile. Ağız üç. Arkadaşlar ben istediğiniz videoyu aşağıdaki linke yazın ne istiyorsanız arkadaşlar ben onun videosunu çekerim Doğan'la birlikte ya da Serkan'la birlikte arkadaşlar. Yarın da saat bir yemekten biz yemekten önce ya da sonra bir video daha açacağız arkadaşlar. Linke yazın yarın ne çekelim diye. Abi bak bu 30 saniye remind kaldı. 30 saniye kaldı abi. 30 sıcak. Evet 30 saniye kaldı abi ne çabuk geçti lan. Doğan ben daha bu kadar yaptım. Abi ben sana dedim küçük yap sen beni dinlemedin ki. Ben daha havalı. 15 saniye. Vah. Su yok ki. Şu an abi 5 4 3 2 1 başla. ama ya. Nasıl? Doğan, benimki böyle. Heh, şimdi nasıl abi? Nasıl bu benimki? Dur moru verdim. Tamam, En moru ver. Ver sen de maviyi ver. En iyisi o. Amazik Oo. verdi. Tamam. Niye amazik veriyorsunuz? Bu il Doğan Aga. Evet bu benim de. Bu kimin? Bu kimin? hele en baştakini ver. Doğan bak bir tanesinde en senin iğrenç. mi? Yok bir tanesinde en iğrenci seçelim. Kitap verin Mayazda patlasın. Bilal Bekin. Mayazda Bir şey yapmamız. Doğan kitap verin patlasın kitap ver. Kitap verdim. Kitap verdim. Abi ne var? Hiçbir şey yok patlayacak.
Patladı. He. Bu ne? Bu nedir kabin mi? Bu ne? Şaka ettim. Tamam hadi verin. Kitap. Kitap. Arkadaşlar güzel yapmıyorlar yoksa veririz ya. Özel biliydik. Abi benim gönlüm hoş. Ben meh verdim. Efe. Efe Türk olduğu için bir turuncu verelim. Meh. Bu ne? Meh ver. Ne? Abi ama bir şey yapmamış işte ama. Ben Mazer biliydik. Bu Serkan'ın. Serkan. Ha bu benimki değil. Tamam. Bu benim. Benim verin oğlum bu benim. Verdim. Moru ver. Serkan mor ver. Asım Mor ne demek? Asım verdim. Mordan en güzeli. Patladı. Doğan'a. Baba birinci oldum. Birinci oldum. Hani? Aa birinci oldum bak. Doğan birinci oldu. Benimkini göstermedi. Sen sıramaladın. Birinci oldum. Abi birinci oldum. Videoya bakayım kaç dakika? 10 dakika Birinci olmuş. oldum. Tamam arkadaşlar hadi yan yana gelin. Videonun sonuna gelelim Birinci buradan. oldum. 10 dakika oldu. Hadi Serkan Birinci gelin. oldum. Serkan gel yanıma. Birinci. Arkadaş Serkan Doğan gelin. Doğan beni göstermedi ki. Serkan. Birinci oldum. Ne? Dördüncü sıraya girmem lazım. Arkadaşlar İlk dörde. tamam. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoda büyük bir like gelirse çok seviniriz. Siz de bir şey demek istiyor musunuz? Evet abi bak birinci olduğumun yanına bana benim kanalıma da gelsin işte o. Arkadaşlar Doğan'ın kanalı da Abone olabilirsiniz. Doğan Arslan diye. Arkadaşlar Serkan sen bir şey demek ister misin? Dere. Vallahi ben bunu bilmiyordum ki birinci olacağım. Tamam arkadaşlar. Evet, çok güzel. Bu videonun da sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyoruz ve hepinize bay bay.